Сывлӑх сунатпӑр сире хаклӑ тӑванӑмӑрсем, пурне те ӑшӑ салам. Эфирта юратнӑран пирӗн пата килсе ҫитнӗ ӑшӑ саламлӑ ҫырусемпе паллашар. Хисеплӗ юратнӑран передача сирӗн кӑларӑм урлӑ ҫӗр ҫинчи чи ҫывӑх та хаклӑ ҫыннӑмӑра, кил-ҫурт ӑшшине, унӑн илемне упраса пыракан юратнӑ аннене, ӑш пиллӗ асаннене, мӑн асаннене, Кукамая, мӑн кукамая тарават тӑхлачӑна Елчӗк районӗнчи Лаш Таяпа ялӗнче пурӑнакан Валентина Михеевна Меметовӑна сумлӑ юбилейпе мӗнпур кӑмӑлтан ӑшшӑн саламлатпӑр. Пирӗн анне 1943 ҫулхи пуш уйӑхӗн вунулттӑмӗшӗнче кун ҫути курнӑ. Ашшӗпе амӑшӗ ҫамрӑклах хӗрне ӗҫ ҫумне ҫыпӑҫтарнӑ. Шкул пӗтернӗ хыҫҫӑн анне Барнаул хулине ӗҫлеме кайнӑ. Нимӗнле йывӑр ӗҫ те хӑратман аннене. Унта икӗ ҫул ӗҫленӗ хыҫҫӑн тӑван яла таврӑнать. 1962 ҫулта Лаш Таяпа каччипе Аркадий Захарович Меметовпа ҫемье ҫавӑрнӑ. Виҫӗ ывӑлпа икӗ хӗрне пурнӑҫ парнеленӗ, юратса ҫитӗнтернӗ. Мӗн тивӗҫлӗ канӑва тухичченех тӑван Слава колхозра тӑрӑшса чунне парса ӗҫленӗ юратнӑ аннемӗр. Вӑл ӗҫ ветеранӗ, шел пулин те атте ҫамрӑклах пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Ҫӑмӑл пулман аннене, анчах та алӑ усса ларман вӑл. Чунне лӑплантарма ялти чиркӗве ҫӳреме пуҫланӑ. 25 ҫул ӗнтӗ пирӗн анне чиркӳре просфор пӗҫернӗ ҫӗрте пулӑшать. Пӗтӗм тӑванӗсемшӗн кӗл тӑвать. Юратнӑ аннеҫӗм, эпир кирек ӑҫта пулсан та санӑн юратӑвна туйса тӑратпӑр. Тен, Сан пата вӑхӑтра ҫитейместпӗр те тепӗр чух. Ӑнсӑртран сӑмахпа кӳрентернӗ те пулӗ, уншӑн каҫару ыйтатпӑр санран. Чӑваш юманӗ пек ҫирӗп сывлӑх, иксӗлми вӑй-хал, канлӗ ватлӑх, Турӑ панӑ кашни кунпа киленсе пурӑнма вӑрӑм ӗмӗр сунатпӑр. Эпир сана юрататпӑр, хисеплетпӗр, санпа мухтанатпӑр, эс пурришӗн Турра тав тӑватпӑр. Юратса саламлаканӗсем, ывӑлӗсем, кинӗсем, хӗрӗсем, хӗрӗвӗсем, 11 мӑнукӗ, сакӑр кӗҫӗн мӑнукӗ, хӑти тӑхлачисем тата мӗнпур ҫывӑх тӑванӗ. Ҫуралнӑ кунпаланне чи хаклӑ ҫын эс ҫӗр ҫинче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Туянтӑм сан валли парне, хӗлхем ҫутса чӗресенче. Чӗрем ҫумне тытатӑп эп сана луна, пур кӑмӑлтан калатӑп эп тав сӑмахне. Тӑвансене савса эс пухрӑн хӑнана, Ҫуралнӑ кун сана тӑван аннем. Ҫурхи илемлӗ кун пуш уйӑхӗн вунтӑваттӑмӗшӗнче Комсомольски районӗнчи Кивӗ Сӗнтӗр ялӗнче пурӑнакан пирӗн хаклӑ та юратнӑ мӑшӑр, атте, кукаҫи Михаил Васильевич Михайлов чаплӑ юбилейне, 55 ҫулне паллӑ тӑвать. Ҫак сумлӑ кунпа эпир ӑна ӑшшӑн саламлатпӑр. Юман пек ҫирӗп сывлӑх, пархатарлӑ кун-ҫул, ҫӑлкуҫ пек тапса тӑракан вӑй-хал, пысӑк хавхалану сунатпӑр. Яланах хаваслӑ та ырӑ, чунупа ҫамрӑк пул, Чир-чӗр мӗнне пӗлмесӗр пирӗн тӑван килӗшшине упраса нумай ҫул пурӑн. Ачусемпе мӑнукусен пархатарне ӗмӗр-ӗмӗр курмалла пултӑр. Эпир сан ӗҫченлӗхӳпе яланах мухтанатпӑр, санран тӗслӗх илетпӗр. Аннепе Елена Ивановнӑпа пӗрлешсе ҫемье ҫавӑрни 33 ҫул ӗнтӗ. Вӗсем икӗ хӗрне юратса ӳстерсе пурнӑҫ ҫулӗ ҫине кӑларнӑ. Аттепе аннен пулӑшӑвне эпир яланах туйса тӑратпӑр. Юратнӑ атте, эсӗ тӗреклӗ, сывӑ пулнишӗн Турра тав тӑватпӑр. Эпир сана хисеплетпӗр, юрататпӑр. Паянхи илемлӗ кун ҫак чӑваш юрри пирӗнтен уяв парни пултӑр. Санӑн кӑмӑлна ҫӗклетӗр теҫҫӗ саламласа мӑшӑрӗ, хӗрӗсем, кӗрӗвӗ, мӑнукӗсем, хӑтипе тӑхлачи, анкарчӑкӗ тата мӗнпур тӑванӗсем. Килсем килсем тӑван патне савӑнма, ҫуралнӑ кун ячӗпе саламлама, кӑмӑла уҫса тӑванпа калаҫма, чун-чӗререн юрласа ташлама. Инҫе ҫула, инҫе ҫула кӗскетсе, килтӗм, килтӗм вӗри лашине кӳлсе, хӗпӗртесе тӑванӑм кӗтсе тӑрать. Хапхалӑкӗсене уҫса курать. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Тӗрлӗ-тӗрлӗ хаклӑ ҫапла парнесем чысласа параҫҫӗ сана хӑнисем. Кум-хӑта тӑхлачӑ пӗтӗм тӑвансем, килне ҫитнӗ кӗрекене кӗрӳсем. Вӑйлӑ вылянтарать хӑйӗн купӑсне, тапӑртатса ташлать чӑваш ташшине. Куҫа кӗрет савӑнаҫҫӗ кӑмӑлтан, пӗтӗм тӑван-тӑван панче пухӑнсан. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Курка ҫине курка килет, пыл сӑри ман питӗ хӗретет. Юрлассӑм та ташлассӑм килет, ҫуралнӑ кун тӑван ирттерет. Тивӗҫлӗ те ӑшӑ сӑмахсем, кӑмӑлтан калаҫҫӗ хӑнисем. Манран вара тӑван сан валли асӑнмалӑх пултӑр ҫак юрри. Хаклӑ тӑванӑмӑрсем, ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эпир сирӗнпе ыранччен сывпуллашатпӑр. Ырлӑх-сывлӑх, телей, ӑнӑҫу сунатпӑр сире. Чипер юлӑр.